Malɛ, malɛ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ wäär. Malɛ gua̱n diaal ti yɛn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dɔ̱ŋ cien bi jɛny, bɛ mal jiɛn. Tëëkɛ diɔ̱k ti go̱rä dee ruac thi̱n. Tëëkɛ diɔ̱k ti go̱rä dee ruac thi̱n, dee yɛn kɛ share, yɛn i̱ dɔ̱ŋ ŋuan tɔ. Dee yɛn muk yɛn share. Kɔ ba jäk nɛ kɔn in kɔ̱kiɛn. Thilɛ dit mi bä play. Bɛ lat. Cɛn bi jany lɔŋ bä tiɛŋ mi ŋɔŋä. Diɔ̱k tin go̱rä dee ruac thi̱n. Mɛ nhiam. Kui̱ dhuaran min ci tuɔk, kui̱ dhuaran kɛ wam. Min ci tuɔk ri dhuaran kɛ wulaŋ, kɛ rɔ bä ruac thi̱n. Min rɛwdɛ, ɛ min lɛt rɔɔdɛ kam wut mi cual kɛ Luaak Buɔ̱m Pal kɛnɛ wut mi cual kɛ Diɛŋ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ mi ci tuɔɔk kä Jubɛ. Diɔ̱k ti ti kɛ kɛn diɔ̱k tin go̱rɛ bä ruac thi̱n. Yɛn i̱ da̱ŋ walɛ ti nhial a dee yɛn wä mi kui̱n share. Kɛ wä ba wä mi ji̱ kɛ jɛ mäth ni kɔn tin kɔ̱kiɛn. Min nhiam min ci tuɔɔk rɛy dhuaran kä Wulaŋ, mi ci tuɔɔk pan. Go̱o̱rä wä ben mɛ lar rɛy dhuaran kä Wulaŋ. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n raan la jɛ kä ciaŋdu lo̱ a ji̱n comfortable. Cieŋ a dhɔru la ji̱n kä ruaadu. A ji̱n bi cieŋ la comfortable. Rɛy dhɔaar ji̱n ci ben ni ti kɔ̱kiɛn ja̱a̱l a cikɛ nyuur cäŋ. La ciaŋdu la tëë ta̱a̱ mi dɔ̱diɛn. Malɛ gɔaa Nyapathal. Good morning. Mi ci ni ti kɔ̱kiɛn mi cikɛ ben cäŋ rɛy dhɔaaru la ciaŋdu la tëë ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ. Ca cɛɛt kɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ ji̱n wän ji̱n kä ruaadu. Ca cɛɛt kɛ ta̱a̱ cieŋ kɛ jɛ. La jɔɔc ci ni ti kɔ̱kiɛn cikɛ ben rɛy dhɔaar. Ɛnɔ, bi cu cäŋ bä tha̱a̱ŋ ŋuan ni bi lɛt lo̱ nik rɔɔdu kɛ kɛ. Ɛnɔ. Kua for example mi lɛ no̱o̱ŋ, ɛ wä kɔn mi te kɔn rɛy dhɔaaran kɛɛl kɛ ji̱ tɛɛr. Ci ciaŋ nan ca da̱a̱ comfortable. 100% ci kɔn dee cäŋ la comfortable. Ɛnɔ, dee kɔn cäŋ kɛ ciaŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Min kualɛ go̱o̱ri nɛ ala kɔnä mi ci duŋ ja̱a̱n mi cɛ ben cɛ wä tuɔɔkä. A ciɛ jɔc dee wä kam nan kɔn kärɔɔdan ni tin go̱o̱rä bi la̱r yɛ. Yɛn gaat ni te rɛy dhɔaar ku laŋ mi ci duŋ ja̱a̱n ben a ciɛ jɔc dee wä kam nan kärɔ. Ala jɔc dee ni guic ni wä banɛ woc di. Dee ni guic i̱ nɔmɔ banɛ woc di. I don't know. Mɛ jɔc i̱ la gaŋ ta̱a̱ nath ɛlɔ̱ŋ kä ja̱a̱ŋ ɔ. Mɛ dee lɔ te di lɔ̱ŋ ɔ. Mi ca ja̱a̱ŋ mi ca kɛ woc kiɛ mi ca ja̱a̱ŋ näk kiɛ mi ci ja̱a̱ŋ mi cikɛ thil. Mɛ dee lɔ te di lɔ̱ŋ ɔ. Mɛ dee lɔ jiäk ram ɔ kä dee lɔ thil rɛy tɛkä dee kuɛy. Kä ram la jek jiɛt derɛ ja̱a̱ŋ derɛ di pen. Let's say a kua lar ni cien te kä Wulaŋ ya. Yɛn i̱ tin car yɛn ɛ dee yɛn yi̱i̱th kɛ gan man kun ti lar jɛ ɛ ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn woc rɛɛk. Ɛŋu mi cia ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kä ja̱a̱ŋ kä ŋu nhɔk yɛn ɛlɔ̱ŋ kä ja̱a̱ŋ. Nam cia ri̱n mi gua lar wä rɛɛk cuar yɔl mac gaat kɛ ka̱ri. Ɛŋu cia gaat woc? Ɛ gaat ku rɛɛk ka ku jɛ kɛ woc ja̱a̱ŋ rɛɛk bakɛ yɔl mac bakɛ woc. Ɛŋu cia gaat woc rɛɛk? A nhɔk yɛn ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ bikɛ cäŋ rɛy wec for how long? Wulaŋ bi ja̱a̱ŋ ɛ cäŋ mäni. Kä kɔn banɛ cäŋ piny ca piny kuanyä ja̱a̱ni mäni ni. A dee lɛ ŋuani ɣöö a lɛl ŋuani Jubɛ kɛ ɣöö mi cäŋ jɔɔc ti na kuanyä piny diɛn lɛl ŋuani Jubɛ. Wulaŋ mi la dhɔru mi la dhɔru mi ciëndu mi ca ji̱ dap thi̱n ca guur kɛn muɔɔr dap thi̱n ca guur kɛn muɔɔr li̱w thi̱n ca lap yɛn tɛt piny thi̱n ca lap tɛt piny thi̱n. Is it ji̱n di̱i̱t ben cäŋ ala kuany piny ran thi̱n? Mi cäŋ ca̱r yɛn nɔnɔ. bi kuc ɛ guic. Yɛn i̱ ti 34 dee yɛn wä mi kuc yɛn share. Mi kuc ɛ guic inɔnɔ ji̱n di̱t cäŋ piny ran rɛy dhɔaar mi dhoru. Di̱t cäŋ kuanyä. Ji̱n ca ji̱ dee bɛ yɛn ciɛ jiök mi kuany rɛy dhɔaaru. Kɛ jiök in kuany ni jɛ. Thil mi thuk mi la kam kɛ jɛ ram in kuany jɛ bä. Kuany ni jɛn bä kä la bɛ bɛ kuany ni tin ci pɛn kɛ jɛ ram gua̱a̱th in mi̱th thi̱n. Bɛ tuɔɔk kä thilɛ bet ji̱ cäŋ kä jiök mi nuŋ kɛ cäŋ kɛ ti. Let's say ji̱n go̱o̱r ɣöö ba ji̱ yiɛn rɛy dhɔaar mi dhoru ce̱tkɛ mi la jiök yiɛn mi ca kuany. Mi ca yɛ jiök i̱ ba ma yɔt. Ɛŋu cia gar woc? Bia rɔ mat kɛ ciɛ manidun bia gua̱n tɛɛr yɔ̱ɔ̱n mac kɛɛl. Bia rɔ kuɛn bia rɔ mat kɛ ciɛ manidun bia gua̱n tɛɛr bia yɔ̱ɔ̱n mac kɛɛl. Let's say now. Ciaŋ ɛn cäŋ yɛ tɛk kä Wulaŋ ci ɛn comfortable lɔŋ dhɛn ciaŋ ɛ dan. Ci ɛn comfortable lɔŋ dhɛn ciaŋ ɛ dan ɛ kɛn ja̱ŋ ben kä Wulaŋ. Gua̱ni ciaŋ ɛ dan ko̱ cäŋ yɛn rɛy dhɔaar mi dhɔrun kärɔɔdun mi thilɛ ram mi dɔ̱diɛn yɛn i̱ di kuay la ga̱a̱y ɛ kumɛ mi ci mɔ a kumɛ dun kuay ga̱a̱y yɛn i̱ di ci mɔ a nɛɛkun. Destruction la lat kɛ kɛn ni tɔ̱tɔ̱. Cäŋ ni yɛn i̱ di lar jɛ te nɛy rɛɛ kɛ gaat gɔk ɛmänkun. Is it gaatkun tɔ̱ ba yɛ ba̱ny gaat ya gaatkun ti ci dieth yɛn? What I know. Gaat ti ci tɔ̱ gaatkun ti ci dieth yɛn bakɛ ba̱ny yɛ. Ko̱n ɛmɛ ŋa̱c jɛ. Rɛy kumɛ kä SPLM mi la lätdɛ ni ciaŋ ni rɛy tɛɛkä. Dee yɛn a lar bia cäŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ rɛy ni kui̱c mänkun dɔ bakɛ da̱p gaat kɛn. Ba nyinkun ŋa̱r ŋa̱r kä luɔ̱ŋ mänkun. Is it nɔmɔ gɔaa? Ram mi ca jɛ ca ja̱ŋ dee woc rɛy dhɔaar. Kukɛ lɛ gaŋ. Kɛ bi ji̱n kuanydiɛn. Ci tiŋ bi gɔaa. Dee go̱ri yɛn i̱ ti car kɛ jɛ tɔ. Lɔŋ. Dee gɔaa nɔ dee yɛn woc ni gaar ɛk. Ciek mëë ca liŋ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ci gaatkiɛn kɛnɛ ɣɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ jiëth ca kɛ naŋ kui̱ yiëër kä Nyɔŋɔr. That fine. Ni mi jɛn ɛn go̱o̱r kɔn. Ɣöö bia gaat bia kɛ woc bia kɛ naŋ kui̱ yiëër. Bikɛ duɔth rɛɛk ɛ kɛ duɔth rɛɛkdiɛn mi ca jiäkä kɛ ni ti ba yɔ̱ɔ̱n mac. Ku ji̱n mi ti̱i̱ rɛy gua̱n tɛɛr mi go̱o̱r kɛ jɛ tëëk mi ba lät kä jɛ. Ala dee muɔɔr nhɔk ji̱ kä nhɔk tëk buk kɛ ji̱ la lät ro̱o̱d ni ti tɔ̱ tëë mi go̱o̱r kɛ ba lät kä kɛ mi tëë thi̱ri̱ kɛ ji̱n woc rɔ rɛydiɛn. Kä kɛɛl bi rɔɔd woc ba nɔmɔ lɔ la̱t ɛ ci rɔ mat kui̱c in te ciɛ muɔɔr thi̱n. Mi lar kɛ yɛ rɛɛr ba rɛɛk yɔ̱ɔ̱n mac ca lo̱ŋ ni ba yɛn ni kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Dee lɛ wä tuɔɔk ni jɛ lo̱k yɛn i̱ di gaŋ ni ja̱ŋ ti lar jɛ ca rɛɛk bi yɔ̱ɔ̱n mac ji̱ gaŋ yɛn i̱ ja̱ŋ kä ku ciɛ muɔɔr dun ɛ lo̱ŋ ni ba yɛ mun kä kɛ ja̱ŋ kɛɛl rɛɛk kɛ ba yɛn ni kɛɛl kɛ gaat. An wuɔcɛ gaat rɛɛk. Wuɔcɛ kuɔk ku rɛɛk bia pa̱nykun wuɔc rɛɛk mi ca jek ɣöö kɛn ja̱ŋ te rɛɛk Wulaŋ kä wuɔc ba wuɔc. Wulaŋ thilɛ destruction mi ŋot ci kɛn yar kɛn ja̱ŋ already. Min ŋot ɛ leŋ. Nɛmɛ puɔ̱ny mɛ jɛn go̱r di ruac thi̱n. Rɛw do̱o̱k kɔn dhɔr nuäärä mɛn dɔ̱diɛn. Cuana biɛn ɛ di̱n gaari. Mi diɛk mi tuɔɔk rɛy dhɔaaran mɛ guic kɛ muɔ̱ɔ̱n dee cieŋ yɛr lam na ruacni thi̱n kɛ ɣöö bɛ kul te duɔ̱m bɛ thuuk kɛ jɛ. Ɛ kɔn la ruac thi̱n di. Mi bi̱di a ci ruac kä min tuɔɔk cäŋ. Which mean that ji̱ ram ɔ nhɔk jɛ ɛn min tuɔɔk cäŋ ɔ ɣöö derɛ cieŋ yɛr nhɔk jɛ. Yɛn i̱ jɛn ŋuɔn rɛw kua wä mi ku yɛn ciɛr. Nhɔk jɛ ɛ ɣöö mi tuɔɔk ɔ derɛ cieŋ jiääk jɛ nhɔk jɛ. Mi tiek mi tuɔɔk kɔn lam na ruacni thi̱n ba ram la gua̱n dui̱r jiök nɛmɛ ɛ duer kä ji̱ ci cuɔ̱ŋ. Mi tëëkɛ ram mi tekɛ duer ba lar ɛn ɛmɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Bi nɔmɔ bi thuk. Nɛmɛ jɛn go̱o̱rɛ dee lat. Ko̱rɛ tɛr kɛ pan. Lat kɛ jɛ i̱ yieen kɔn kɛ ja̱ŋ, ci yieen kɔn ja̱ŋ, yieen kɔn kɛ gan man kɔn ti te rɛɛk. Ci ja̱ŋ te yieth kɛ na kɛ gan man kɔn ti te rɛɛk. Ti lo̱k kɛn i̱ wä ba rɛɛk ba yɔn mac ɛ kɛn te yieth kɛ kɔn. Kɔn i̱ te raar. Kɛ ram lar jɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri bi cuc, ram lar jɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri. Cikɛ bi li̱w. Thank you to social media project. Thank you. Ram lar jɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛn bi li̱w. Ti raar already cɛ te rɛy rɛɛk ti raar. Ram lo̱k ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri näk, ram lo̱k ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri yap ti raar. Yɛn ɛ te rɛɛk bä. Ca bi lar lɔŋ nhɔk yɛn yɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri cuc. Dun na wä mi ku yɛn ja̱ŋ defend. A lu yɛn thok mac dun nuɔ̱ɔ̱ri ko bia ko tɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca ja̱ŋ bi yɔn mac. Nhɔk yɛn ɛ bi nuɔ̱ɔ̱ri li̱w. Mi lo̱k yɛn at one day yɛ rɔɔdun wec rɛɛk dee yɛn thok macdun bä luɔc ja̱ŋ. Ko mi thilɛ thi̱ri̱ mi woc yɛn ja̱ŋ ni wun kä ca lar ciɛ mandun te dɔɔr wä can ja̱ŋ woc woc kɛ. That's fine. A jɛn ɛn go̱o̱r kɔn. Ɛni. A rɔ cɛ loc kä yɛ. Ji̱ ram mi liŋ ruac mɛ, mɛ te rɛy kɔ kä Ulaŋ mi liŋ ruac mɛ. Mi ɛ dee gɛth pan kä ji̱. Cu nyɔk mi loc ji̱. Moc rɔ kɛ thi̱ri̱k bi rɔ woc. Ala kuak te rɛy tɔ kiɛ lät man a dhäm kä nɔmɔ. Ala tikdu. Leny ɛ lat lät mɔ. Irun imɔlä, imɔlä ma tɔt, ithar, ithar kä jɛ. Rɛy run diaal wä ben. Leny tikdu kɛ. Di̱t ni mɔ bi jek run, mɔ bi jek muɔl, mɔ bi jek thar, mɔ bi jek thar kä jɛ. Di̱t ni kɛn alɔŋ kä ma di̱t jek walɛ. Ko most of people ku kɛn ja̱ŋ depend rɛɛ kɛ kui̱ kä te da̱a̱k lät ti lat kɛ rɛɛ. No. In your life, how many things ti ŋäc ji̱ di̱t jek kiɛ ti te nhiam di̱t jek rɛy tɛk kɛ di. Wi̱c mi la wi̱i̱dun mi dhɔrun. Let's say dee dak walɛ Ulaŋ dee destroy dee jiɛn. Irun dee organization dee kɔkiɛn dee kɛ rɔ nyɔk ben nyɔk kä di lat nyɔk jek. Di nyuur comfortable di mith. Di nyɔk mith nyɔk. Di ni tëkdu kɛn ɣöö cieŋ rɛy dhɔaar mi dhɔru ala ji̱n comfortable mi thilɛ ram mi nyuak ji̱n kɛɛl mi guic ji̱ thi̱n kiɛ mi tiit ji̱ rɛy läni ku dee lät. Cäŋ lätdi a käpi kɛ thousand of thousand dollars. Kä ti piny kuany raadɔdiɛn thilɛ kɛ luɔt. Kä mi cäŋ käp ni rial kɛl dollars. Kä nyuur dhɔr mi la dhɔru comfortable la ŋäci duɔ̱ɔ̱p in bi cam kɛ jɛ kä la com kɛ ji̱. Ani ciɛ cuɔ̱ŋ mi la diɛn mɔ. Puɔ̱ny rɛwdɛ. Bä kɔn luäk kɔn Nuäär diaal kur wic. Min tuɔɔk kam wut mi cualɛ Key Dɛŋ kɛnɛ wut mi cualɛ Gatluak Bum Pal. Kɛn kɛ gaat kɔn ti gɔw ti thuɔ̱k ti dee do̱r Nuäärä kä dee dhɔr Nuäärä ni mi lät kä mi gua̱a̱. Mi tëëkɛ mi ci gua̱a̱c kamdiɛn. Cuɛn la wa mi thɔl kɔn mac. Lam na go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p in jɔc i̱di. Dee duɔ̱ɔ̱r dee ri thuk kɛ jɛ. Gat i̱ kɛn cikɛ la nɛy di di̱t. Tëë tha̱a̱ŋ nath la ilar i̱ kɛn la di kɛ ri̱c. Tëë tha̱a̱ŋ nath lar jɛ i̱ cɛ rom kam Key Dɛŋ kɛn Gatluak Bum Pal. No. Min go̱o̱r kɔn kä ruaadɛ ɣöö kɛn gat da̱ŋ rɛw den kɛ luäk den kɛ nyuɔ̱th ɣöö yɛn la bi cieŋ la bi dhɔr la bi raan kɛn däman. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö bia rɔ la riet kä social media in the public. Mi tëëkɛ mi ci jiääk kä yɛ kɛ yɛn i̱ dee yɛn inɔ ku ciɛ derɛ thuɔ̱k. Kɔn i̱ din kɔ̱kiɛn derɛ thuɔ̱kdan mat one by one derɛ raan ruac kɛ raan. Ɣöö nɛmɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ cä gɔaa ɣöö dee yɛn wä kɛ wä nhiam kɛ yɛ. Ɣän ci lɔcdɛ tɛth ram kɛl kä ruac cɛ riet mi gua̱a̱ lar cɛ lar kɔn community. A kɔn nɛmɛ ci bi guic jiääk kä kɔn ci bi liŋ jiääk kɛ kui̱ kä ɣöö dee ni naŋ dhori. Mi nyuuth ɣöö to̱n ɛnɛ, dee nɛ naŋ dhori. Ci ruac i̱ gɔaa. Kä kɛn gat da̱ŋ rɛw kɛ gaat Nuäärä ti gɔw ti kɛn i̱ di dee Nuäärä lät kä duɔ̱ɔ̱r dee dhɔr Nuäärä nɛmɛ dee lät kä mi gɔaa. Dee nyuuth mi thuɔ̱k dee la̱t rɛy dhɔr Nuäärä dee kɛ mi gɔaa mi thuɔ̱k dee kɛn la̱t. Instead of ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ tekɛ conflict kamnikiɛn kɛn ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ci ruac i̱ gɔaa. My advice kä yɛ yɛn gat da̱ŋ rɛw kɛ yɛn dämaari ti nhɔakä rɛy tëkä rɛy ciɛŋä rɛy Nuäärä nhɔakä yɛ. Nhɔakä cärkun kä nhɔakä cäŋkun nhɔakä tin diaal la tiɛn kɛ rɛy Nuäärä. Ku advice ri kɛ yɛ la wunɛ. Cä gɔaa bia jɔc kä social media kɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö tëëkɛ riet ti lät yɛn kɛ rɔɔdun. Cä gɔaa. Lapɛ ni di̱t di̱t rɛy Nuäärä. Kä yɛn nɛy ti lɛ jɛn rɛy Nuäärä ti ca ŋa̱c. Mi wee jɔɔc i̱ bi riet ti ci rɔɔdiɛn lot bɛ raar thuŋnikun ti lät yɛn kɛ rɔɔdun. A cäŋ ni tin tiɛɛni tin guɔ̱ɔ̱r kɛ cio̱kkun ɛ mi gua̱a̱ mi ni̱n di ɛn min ba lat kɛn thilɛ mi gua̱a̱ mi thuɔ̱k mi kɛn. Min bia car ɣöö bia ŋa̱c ti jɔkdun kɛ naath ti guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ ti guic kɛ lät ti lät yɛn kɛ kɛ ɣöö di dee kɛn kɛ nyɔk mi dɔp kɛn kɛ ko̱o̱p ba kä la̱t rɛy Nuäärä nɛmɛ kɛ ɣöö bi dhɔr Nuäärä tekɛ gaat ti gɔw ti thuɔ̱k. Mi cia wä nhiam nath kä tëëk lät gɔw ti lät yɛn kɛ ŋa̱c jɛ kɛn te gɔw ti lät yɛn kɛ dɔ̱ biak ba kɛ la̱t ni yɛn ti jɔɔtdu. Mi wee tekɛ mi gua̱ny mi bi yɛn la̱t ba dap ni yɛn ti jɔk cuŋ wut tëëdi. Cia generation cia lɛl di bia jakä bi jiɛk. But min ram mi te nhiam mi lät mi gɔaa mäni generation te jɔk bɛ guɔ̱ɔ̱r in min gɔaa la̱t kɛ nhiam bɛ gɔaa kɛ jɛ. Ni di ŋuan rɛy tëkä diɛn go̱o̱r kɛ jɛ ciaŋ in cäŋ yɛ kiɛ tëk in tëk yɛ dee dɔp kɛn kɛ ɣöö dee raan ram mi gɔaa rɛy tëkä dee. Instead mɔ walɛ dee bɛ nɛn kɛ yɛn i̱ la̱t kɛ rɔɔdu riɛt. Guic nɛy ni ɣöö yɛn gat da̱ŋ rɛw ciɛ ɣän ca̱rä dee rɛ te ni yɛn kɛ cooperation kɛ ɣöö di. Ala talent in ci Kuoth ɛ ka̱m yɛ rɛy dhɔaar Nuäärä ba jäk nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ duɔɔp in diɛn kä bia nyuɔ̱th nɛy ti kɔ̱ŋ kɛ duɔɔp in diɛn. Rɛw wut mi cual Key Dɛŋ Kuoth ci ji̱ ka̱m ɣöö dee ji̱ la̱r ɣöö tuarä mi dee tuarä di riet ti gɔw lat kɛ rɛy tuarä ti dee liŋ a do̱r. Nuäärä nɛmɛ. Kɛnɛ ŋi̱ny ŋuanɛ. Wut mi cual Gatluak Bum Pal ala muc in ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Raan Kuoth mi cɛ ji̱ ka̱m ŋäc ŋuani. Mi cɛ ji̱ ka̱m ŋäc kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. A cɛ ji̱ nyuɔth ɣöö nɛmɛ gɔaa kä cɛ lɔcdu jakä nhɔk kä do̱ru kɛ ɣöö ca do̱ru ca dee yak. Nɛmɛ di̱t yɛ go̱o̱ri bi nyuɔth ri̱c ɛn te jɔɔkdu. Kɛ ɣöö jɛn bi kulɛ la pi̱eth kä kɛ run ɔ, kä jɛn bi kulɛ la pi̱eth cätdiɛn ɔ. Kä jɛn ɛn bikɛ kulɛ lɔ jakä, bikɛ jɔɔc rɛy nɛɛni kɔ̱kiɛn, bikɛ rɔ̱diɛn ŋa̱c kɛ kɔn Nuääri la thɔk. Riɛt ɛmɛ dee go̱o̱ri ba la̱r ji̱n. Dee go̱o̱ri ba la̱r yɛ. Kä kɔn community Nuääri, go̱o̱ri ni jɛ ɣöö kɛn gat da̱ŋ rɛw. Alɛ mi ti kamdiɛn. Yɛn mi la wee thɔl mac, cu wee mi thɔl ni mac, go̱o̱ri ɣöö bi yieny ni jɛ. Go̱o̱rɛ bi yieny ni jɛ. Cɛ thuɔ̱k thi̱n ɛ ka̱th ɛmɔ, lueekɛ gat ikɔ cuarɛ wä kɛ wä nhiam kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dee yɛn ɛ päl. Cɛ gɔaa kɛ yɛ, kɛ community dan cɛ gɔaa. Cɛ thuɔ̱k kä ruac ɛmɔ. Puɔ̱ny diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn jiök yɛ bä ruac kɛ mi ci tuɔɔk kɛ Jubɛ. Bi nɛy tin ci duth thi̱n wän kä ciɛ la̱t bikɛ kulɛ tekɛ. Ruac ɛmɛ ɛn ci tuɔɔk kɛ Jubɛ, ci kɔn diaal liŋ cɛ rɔ circulate kɛ media kɔn diaal. Cɛ wä ca̱a̱n jɛ kɛ riet mi ca lar ɛ nyam mi cɔal i̱ Nyɔɔr Bany. Tëëkɛ mi cɛ gɔ̱r kä social media. Cɛ lar i̱ yɛn Nuäärɛ, yɛn wuni Nuäärɛ mi ku yɛn a lo̱k kä kuɛn ini. Nhɔk yɛn wä ba nɛy wä kuɛn jur. Ala nɔmɔ la lar ram mi tekɛ lɔc. Mi tekɛ ca̱r mi ŋäc dhɔriɛn, kä ca̱r dhɔriɛn dhɔr a gɔaa. Ko nyam mi ku jɛ ca dee wä kuɛn jur. A wä ci kuay kɛ bi wä rɛy juri, bi kuay kɛ yik te rɛy dhɔriɛn, rɛy do̱riɛn ɛ ca dap thi̱n. Nɔmɔ la lar ram mi ŋäc ŋɔak. Min ci tuɔɔk kä Jubɛ kä cɔr circulate kä media, a wä tëë gatdan mi doctor mi ci car bɛ kuɛn kɛ ja̱ŋ. Nɛmɛ lo̱k jɛ lɔŋ kɛ duɔl. Ku yɔ ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ci ria̱ŋ ci tekɛ kuak, bi wä car wä kɛn kuak te ci ria̱ŋ ji̱, bikɛ wä ria̱ŋ nɛy kɔ̱kiɛn. Ci ja go̱o̱ri dhɔrun. Rɛy Nuäärä tëëk dhor, tëëk dhor, tëë nɛy ti can te thi̱n. Ti di̱t kuɛn kɛ nyam mi dhɔriɛn ɛ can. Di̱t yɛ kuɛn ku dee kɛ tɔ̱tɔ̱ kuak te te ji̱ tɔ̱, dee kɛ wä mi̱th kɛ kɛ, dee kɛ wä ria̱ŋ kɛ kɛ. Ci raan bi car nɔ, bi raan wä go̱o̱r bɛ kuak te te jɛ, bɛ kɛ wä tili jur. Ci dhol mi doctor mi ci gua̱r mi ŋäc ŋɔak, mi dee dhɔl Nuäärä mi lät kä duɔ̱ɔ̱r kä derɛ kuɛn rol Nuäärä. Cɛ wä car bɛ kuɛn kɛ nyɛ ja̱a̱nɛ. Nyɛ ja̱a̱nɛ min cɛ car bɛ kuɛn, ɛ nyam mi lɔc ya. Ɛ nyam mi lɔc ya, mi ci thuɔ̱k kɛ gua̱r. Mëë ci ja̱a̱ŋ liŋ, ɛ nyam mi lɔc ya ɛ kuɛn kɛ jɛ Nuääri. Dee ja̱a̱ŋ a nhɔk nyam mi ci gɔ̱a̱r dee kuɛn Nuäärä, dee ja̱a̱ŋ a nhɔk. Kä ja̱a̱ŋ ci kɛn rial kä Nuäärä kɛn kɛ humiliate already. Duŋ nyam mi duaar mi te ni luaak, mi te ni cäŋ ni rɛy ɣɔɔk. Dee kɛn a nhɔk ci kɛn dee lo̱k kuɛn kɛ jɛ Nuäär. Ko kɛn ci kɛn go̱o̱ri tëëk kɛ kuän mi bi jiɛɛn kä kɛ, mi bi wä kä Nuääri, go̱o̱ri kɛn wä jiɛɛn kuän kä Nuääri bɛ kulɛ wä kä kɛ. Mëë ca liŋ cua nɔmɔ cuɛ rɔ circulate kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn, mi ci kɛn guic wä thil duɔ̱ɔ̱m mi cuɛ luäŋ, mi biɛ luäŋ alɔŋ, biɛ mal luäŋ, cua jakä copä kä national security. Li̱eŋdɛ kä ji̱ national security tëëkɛ nyam lɔc yam mi kuɛn kɛ ɛ Nuääri. Cua jiɔ̱ŋ ni jɛ cɛ dee tuɔɔk. Thilɛ kuën mi kuɛn kɛ ji̱ Nuääri, ca ji̱ kuɛn Nuääri. Kä ci nyal kɛn ɛ wut cikɛ agree ɔ bikɛ kuën, ci wut rial kä bɛ nyal kuën. Min kualɛ go̱o̱ri bä lar thi̱n. Yɛn Nuääri, la yɛn nyiëëkun ti gɔw ti ci gɔ̱a̱r ti dee kuɛn ɛ gaatkun, ti dee dhɔrun wä la ti kärun, biakɛ jak kuɛn ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ba ro̱l ja̱a̱ŋ kulɛ wä lät kä kɛn, bikɛ ja̱a̱ŋ kulɛ wä rialikä. Yɛn Nuääri la gaatkun tin ci gɔ̱a̱r kä tekɛ kuak ti gɔw ti ro̱ŋ ti dee dhɔr Nuääri lät kä, kä dee ca Nuääri luäk kɛ kɛ. Lakin wiak kuɛn kɛ nyɛr ja̱a̱ŋ. Instead wä dee raan kɛ kuɛn nyam mi nyɛ dhɔriɛn mi nyɛ Nuäärä, kɛ wä bi kuak tɔ̱rɔ bikɛ jɔɔc, bi ŋot guic kɛn i̱ ciaŋ nhiam dukɔ mi ci kuɛn kɛ ɣɔ̱ŋ mi̱em. Mi ci kuɛn kɛ ɣɔ̱ŋ mi̱em dhɔrun. Run la ŋut i̱ guic kɛ kɛn ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ la lɔc la tɛth la ɛŋä ji̱ ci ciek du kuɛn. Bia kuak tɔ̱ bi raan a go̱o̱ri bɛ kɛ wä til, bɛ kɛ wä til juri. Kuamɛ inɛn nɛmɛ yɛn itin ci duth rɛy ti ci kuɛn wun ca nyiekun kuɛn ja̱a̱ŋ kä cia nyier ja̱a̱ŋ kuɛn kuanɛ mɛ mɛ nin. Nɛmɛ ɛmi gɔaa kä yɛn cia ŋäc cuɔt ni yɛ piny. Ala ja̱a̱ŋ ka̱n nyaadun mi ɣa̱a̱l mi te luaak mi thil mi ŋäcɛ ka̱n mɛ kuɛn kɛn. Kɛn kɛn mɛ go̱o̱ri dee kɛn kuɛn. Mi nɛn ja̱ŋ mi lar jɛ bɛ Nuäär kuɛn, kuɛn ni Nuäär mi ŋäcɛ tëëkɛ kuak kä bi yio̱w duŋ ŋuan bɛ kɛ wecä kä jɛ. Ala nyam mi ci gua̱r mi independent. A jɛn bi ja̱ŋ a go̱o̱ri bɛ kuɛn kɛ bɛ ja̱ŋ kulɛ wä mi̱eth bɛ kuɛn wecä kä jɛ. Kɛn nyaadun mi kɛn gua̱r mi te ni luɔk kɛn ja̱ŋ mɛ kuɛn. Jɛn ɔn ca nyuɔth yɛ ja̱ŋ. A lat kɛn mɛ ɣöö to̱n ɛnɛ. Ji̱n di yo̱o̱ kuɛn Nuääri ŋäc yet na ko̱o̱r kä Jɔŋley kɛn Upper Nile di yo̱o̱ nhɔk ba ji̱ kuɛn Nuääri. Nyuth ɣöö ala kɛn i̱ di tɔ̱ ŋäc kɛn tɛr rɔm kɛn tɛr but kɔn ɛŋu ci kɔn tɛr rɔm. Ni mi dee kula kui̱ny ŋuani kiɛ ŋäc ŋuani. Mi ci tɛr ciɛ rɔm ji̱ raan kä ciɛ ŋäc mɛ jal ric mɔ mi ciɛ ɛ ŋäc ŋuani kiɛ kui̱ny ŋuani. Kä raan gɔaa ni ɣöö mi tëëk mi jiääk mi la̱t kä ji̱ raan biɛ tit. Biɛ ŋa̱c ji̱ raan mi cɛ ŋa̱c lät kä mi jiääk ala thok biɛ tit ma jɛn run biɛ ŋa̱c ji̱ raan mi ŋäc jɛ cä lät kä mi jiääk. Ka na̱k kɔn ja̱ŋ ni ciaŋ kä ciaŋ kɔn jiäk. Kä kɔn ban nyier ja̱a̱n kuɛn bä. Kä thop kɔn nyiee kɔn ti gɔw ti dee dhɔran ɛmɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r kä dee wec lät kä mi gɔaa bä ka yɛn gɔaa. Kä yɛn i̱ ti tëëdi. Thop kɔn kɛ ja̱ŋ kɛ wä ba wec ba ro̱l ja̱a̱n ba wä la̱t kɛn ba wä rial kä kɔn tin cuc kɔn yɛn ni car jäl kɔn yɛn ŋu yɛn ŋu. Ka Nuääri ka ŋu ka ya jamana malkum ya. Nɔmɔ ci tëk mi gɔaa tëk mɔ dee kɔn gɛr. Ci tëk gɔaa ji̱ ram mɔ gɛrɛ tëk mɔ rɛydu. Gɔaa bia te mal.